Te levantas por la mañana con el ímpetu y la alegría que te motiva el hecho de comenzar una larga jornada laboral y de repente te encuentras que tu microondas ha decidido ponerse en huelga y decide no calentar tu desayuno. Vale, quizá le hemos exigido trabajar demasiado y necesita que le sustituyamos alguna o algunas herramientas para poder desarrollar su labor en condiciones dignas. Vamos a ver. Bien, pobrecito mío, él no tiene la culpa absolutamente de nada. Vamos a ver, lo que le pasa a este microondas encastrable, como podéis ver por los apéndices de sujeción, es que pues no calienta, no funciona la función de microondas, no funciona. Sí que funciona el grill, sí que funciona el temporizador, sí que funciona el plato, la iluminación, pero la función de calentar, que es lo más importante, lo más importante y principal en esta serie de electrodomésticos, pues no la puede realizar. Bien, pues la verdad es que tiene una solución muy sencilla. Normalmente suelen ser dos los motivos por los que no realiza la función de calentamiento, y uno de ellos es el fusible térmico, y el otro, casi con total probabilidad y en combinación, normalmente cuando falla una cosa suele fallar la otra, es el condensador. ¿De acuerdo? Las dos cosas son relativamente sencillas de sustituir. Hay que seguir una serie de pasos que los vamos a ver ahora mismo, y bueno, quizá lo más engorroso va a ser desmontar la tapa que protege el microondas, ¿de acuerdo? Tiene bastantes tornillitos, y al ser un microondas encastrable, pues quizá pues es un poquito más engorroso, pero bueno, es simple y llanamente invertir un poquito más de tiempo, ¿de acuerdo? Pues bien, vamos a empezar a quitar tornillos y comenzamos a ver. Bueno, una vez quitado todos los tornillos superiores, laterales y traseros, tenéis que tener cuidado con este capuchón, con este sombrerito que tiene el microondas, porque ahí vais a ver una pestañita que vais a tener que quitar, a ver si la podemos ver, para poder levantar totalmente la tapa. A ver, no tenemos ángulo aquí. Vale, ahora sí. ¿Veis esta pestaña? Pues con mucho cuidado la quitáis y ya está. Y ahora sí que podemos quitar totalmente el capuchón. Aquí en la parte superior va lo que es el ventilador de refrigeración del microondas. Ahora sí que lo podemos quitar. Bueno, pues ya tenemos desmontada la tapa de nuestro microondas. Nos situamos en el panel derecho, donde está el transformador, donde está el magnetrón y lo que nos interesa, que es el fusible térmico, que lo tenemos aquí, y aquí debajo del ventilador tenemos el condensador, el capacitor, que también vamos a comprobar. Lo desmontaremos las dos piezas con mucho cuidado, comprobaremos el fusible y comprobaremos el buen funcionamiento del condensador. Pues nada, vamos a desmontar lo que es el fusible, el condensador, y empezamos a comprobar. Bien, antes de comenzar a desconectar el fusible de alta tensión para realizar las mediciones oportunas, al igual que con el condensador, nos vamos a cerciorar, un poco por seguridad, de descargar
el condensador para que a priori no tiene que pasar nada, pero bueno, antes de tener cualquier cosquilleo involuntario, pues vamos a descargarlo, que simplemente con los mismos alicates podemos hacer un puente y de esa manera hacemos la descarga. En fin, vamos a ver, lo primero que vamos a hacer es quitar el fusible de alta tensión. Disculparme que creo que antes he dicho fusible térmico, no está bien dicho, es un fusible de alta tensión, y comprobaremos su continuidad con el multímetro y después comprobaremos la capacidad que tiene el capacitor, el condensador, que son las dos cosas que suelen fallar. Vamos a comprobar esto primero y una vez detectemos el fallo, pues procederemos al reemplazo de la pieza que corresponda. Vale, el fusible térmico lo tenemos ya fuera. Vamos a comprobar primero esta pieza. Fusible de alta tensión, perdonadme, os vuelvo a pedir disculpas, fusible de alta tensión. Vamos a comprobar su continuidad con el multímetro. Bien, para comprobar el funcionamiento del fusible, vamos a encender nuestro multímetro y lo vamos a poner en posición de continuidad. Primero vamos a comprobar que las pinzas funcionan correctamente, así es. Y ahora vamos a probar la continuidad de nuestro fusible. Vamos a ver. El cual vemos que efectivamente tiene continuidad, con lo cual está perfectamente. Bien. Pues una vez comprobado que el fusible de alta tensión está bien, vamos con el condensador. Capacitor, el condensador, como lo queráis llamar. Y ahora pues lo que vamos a hacer es desmontarlo. En este caso es relativamente sencillo porque este microondas tiene justo aquí detrás, como podéis ver, un tornillito de la misma medida que el resto que hemos quitado, donde es un Torx, es un T20, pero en otros casos tendréis que acceder por la parte de arriba, con un destornillador muy largo para acceder a ese tornillito que no sé si se llega a ver ahí en el fondo, que es el que sujeta el diodo a masa, más o menos. Bueno, no sé si se verá. En fin, no es el caso que nos ocupa. O sea, simplemente tenemos que quitar este tornillito, ¿de acuerdo? Y lo sacaremos. Bien, una vez hemos liberado el tornillito, simplemente, vale, ya podemos acceder a nuestro condensador. Vale, bueno, pues nada, ya lo tenemos fuera. Bien amigos, ya tenemos desconectado y desmontado nuestro capacitor del microondas, ¿de acuerdo? Entonces, básicamente lo que vamos a realizar son dos comprobaciones con el multímetro. Una de ellas va a ser la capacidad del condensador, que en este caso, aunque no se distinga muy bien, pero bueno, es 1,1 microfaradios la capacidad que tiene, con una tolerancia de un más menos 3%. Normalmente suelen estar entre el 0,9 y 1,1, más o menos por ahí pueden ir los tiros, con lo cual ese es el valor que tiene que dar. En vuestro caso pues puede ser 0,92, en otros casos puede ser 1 microfaradio.
y en este caso es 1,1. Eso es más o menos lo que tiene que dar, siempre teniendo en cuenta las tolerancias, que en este caso es un 3%, en nuestro multímetro. Bien, esa es una de las comprobaciones. La otra comprobación es la resistencia, el buen funcionamiento de la resistencia interna que lleva de protección. En este caso no se ve porque está borrada, o a lo mejor ni siquiera lo ponía, pero más o menos vienen a estar en torno a los 10 megaohmios. Entonces vamos a realizar esas dos comprobaciones y así pues en fin, descartaremos o confirmaremos pues que el condensador no está en buenas condiciones, ¿de acuerdo? Vamos a comprobar, si queréis, primero lo que es la resistencia interna, a ver en qué estado está, que probablemente esté bien, porque si la resistencia interna estuviera mal, habría fundido casi con total probabilidad lo que es el fusible de alta tensión, que previamente hemos comprobado que está bien. Pero bueno, vamos a realizar la primera comprobación y vamos descartando cosas. Bien, para realizar la comprobación de la resistencia, lo que vamos a hacer es poner la escala del multímetro en la escala de ohmios, la posición 20 megaohmios. No sé si se llega a ver bien ahí, vamos a enfocarlo bien. Ahí está, ¿de acuerdo? 20 megaohmios. Lo ponemos siempre en la escala más cercana por la parte superior. Si en este caso tenemos que medir 10 megaohmios, un valor de 10 megaohmios o cercano a ello, pues la escala correcta sería 20. No 2 ni 200, que también valdría, pero bueno, nos daría un valor demasiado desmesurado, o sea, un valor que no sería lo más exacto que necesitamos. Se desvirtuaría un poquito, ¿de acuerdo? Con lo cual vamos a ponerlo en la escala de 20 megaohmios y vamos a medir. Yo, para medir, voy a utilizar unos cocodrilos, pero si no tenéis unos cocodrilos, igualmente con las pinzas se podría hacer, ¿vale? Vamos a ello. A ver, conectaremos el cocodrilo, positivo, negativo, y vamos a conectarlo a nuestro condensador que previamente hemos descargado, acordaos, Y ahora tardará un poquito porque es una escala alta de medición, y vamos a ver que se acerque el valor a los 10 megaohmios, o que se quede en 10,4, 10,5, que es más o menos lo que tiene que dar. Como veis, va subiendo, y conforme se vaya acercando, pues irá parando hasta que llegue un momento ya que nos dé el valor más o menos exacto. Si, bueno, pues seguimos, va subiendo un poquitín. Si el valor siguiera subiendo y subiendo y subiendo, pues bueno, ya está claro que la resistencia no estaría correcta. Pero como veis, ya nos está dando un valor cercano a lo que queremos, que son 10,4 megaohmios, más o menos, vale. Y ahí ya se para. Bien, vale, bueno. Pues tenemos la primera comprobación, que la resistencia interna nos ha dado un valor correcto. Se preveía, porque os vuelvo a repetir, si no habría frito ya lo que es el fusible de alta tensión. Bueno, una vez comprobada la resistencia de nuestro condensador, la resistencia interna, hemos comprobado que está correctamente, lo que vamos a comprobar es el valor de capacidad que tiene el condensador. En este caso, tal como vemos, tiene que ser cercano al 1,1 microfaradio con una tolerancia del más o menos 3%, o sea que alrededor de 1,1 es el valor que nos tiene que dar. Entonces, lo que vamos a hacer es, con nuestro multímetro, vamos a ponerlo en la escala de capacímetro y lo vamos a poner en la
posición de 2 microfaradios. Tal como hemos visto antes, tiene que ser el valor inmediatamente superior al que nos tiene que dar. En este caso tiene que darnos un valor de 1,1, pues lo ponemos en 2 microfaradios, ¿de acuerdo? Y vamos a realizar la comprobación. Vamos a ver. Vamos a utilizar las mismas pinzas de cocodrilo y vamos a conectar negativo. Da igual el orden, y positivo. Bueno, pues en fin, ya estáis comprobando que no está dando absolutamente ninguna lectura. Debería darnos 1,1 o un valor muy similar, y no nos está dando absolutamente ninguna lectura. 0,01, bueno, en fin. Ya tenemos certificado que nuestro condensador no está bien, con lo cual pues lo que vamos a hacer es sustituirlo y bueno, con eso en principio tendríamos solucionado el problema de nuestro microondas. Bien amigos, estos son los dos fallos más comunes y los más sencillos de solucionar, entre comillas. Simplemente es cambiar el fusible de alta tensión, algo sencillo de encontrar en cualquier tienda de componentes electrónicos, y el capacitor, pues otro tanto de lo mismo. Bien, pueden fallar más cosas, Si estos dos dispositivos funcionan, pues hay que comprobar este bicho de aquí con nombre de personaje de Transformers, el magnetron. Puede fallar, por supuesto. Puede fallar el fusible térmico, que en este caso sería sencillo también de cambiar, porque está bien localizado, pero no ocurre en todos los microondas. Hay microondas que lo tienen muy bien escondido y la accesibilidad al mismo se vuelve tremendamente complicada. Al igual que el relé de la placa, que está conectada al magnetron, pues también puede fallar, y su comprobación es un poquito más complicada. Eso lo veremos en otro vídeo. También veremos en otro vídeo cómo comprobar el magnetron y el fusible térmico. Pero en lo que quería centrarme hoy es en explicaros los dos fallos más comunes y más sencillos de reparar. Puede fallar el transformador, por supuesto, y otro dispositivo que puede fallar también es esa plaquita brillante que veis ahí. Ahí están los switches que hacen conectar y desconectar, o bloquear y desbloquear lo que es el funcionamiento del microondas a través de la puerta, ¿de acuerdo? La puerta, al cerrarse, hace unos cierres y activa y desactiva unos switches que hay en esa plaquita, en esa regleta. Otro tanto de lo mismo, eso es más complicado de cambiar. Bueno, lo que os quiero decir con esto es que si el fallo es este, la inversión que hay que hacer es muy baja, se cambia y a funcionar. Ay, disculparme, otro dispositivo que puede fallar es el diodo de alta tensión. Esto también puede fallar, que es menos común, pero bueno, también veremos en otro vídeo cómo comprobarlo, porque no es se puede comprobar simplemente la continuidad, pero eso tampoco nos va a resolver mucho su medición. Hay que medir realmente la capacidad que tiene de retención del voltaje. Pero lo veremos en otra ocasión. Lo más sencillo de reparar son los dos fallos que os acabo de comentar. Si nos tenemos que meter en historias de cambiar el magnetron, transformador, la pila de switch de cierre de la puerta, quizá si el microondas ya tiene sus años, yo particularmente no creo que valga la pena. En fin,
si hay que invertir una cantidad mínima en su reparación cuando ya tiene sus añitos, que es el caso de este, por ejemplo, va camino de los 12 años, creo yo, pues en fin, lo vamos a cambiar, lo pondremos en su sitio, que como habéis visto es bastante sencillo, y ya está. Pero si nos metemos en otras historias, quizá hay que plantearse el hecho de adquirir otro aparato. ¿Qué le vamos a hacer? Obsolescencia programada. Bien, espero haberos ayudado con este vídeo. No olvidéis darle al like y por favor suscribíos. Hasta pronto.